millisel ajahetkel riigisisese mööndis Eestis on mõistlik oma aiad pinnast uuendada? Kui on vanad taluaiad, kus on aastakümneid käinud väga korralik viljavaheldus ja mulla harimine, siis seal sellist küsimust ei tekigi. Kui on linnaaiad, kus on ehitused peale tehtud, siis enamikel juhtudel on sinna peale veetud muld. Sellist esialgsest mullast võib seal olla väga vähe järgi. Ja seal tekib küsimus, et kuidas seda mulda värskendada, mida juurde tuua, kust juurde tuua, kuidas segada ja minna nagu kauplusesse otsima muldi. Uuselamurajoonides on ehitustööd enamasti käinud niimoodi, et kõik see esialgne muld on alumiste horisontidega segamini aetud ja peale on lihtsalt toodud 5 või siis 10 cm mulda. Ja siis tekib vajadus mulda juurde osta. Ja see on päris keeruline teema, sest üks võimalus on kindlasti, et vaadata pakkumisi ja osta koorel sõelutud mulda. Aga paraku on aeg seda näidanud, et see sõelutud muld võib olla kas väga liivane, kas väga savine, kas on seal koorepuru liiga palju või on hoopis mingit kiviklipu. Nii et väga palju kuuleb seda, et inimesed on pettunud. Ja paljud ei oska seda kasutada või ei tea. Müügil kauplustes Biolanid murumuld, seal hulgas on liiva, mis muudab selle hästi jõuliseks, kasvutõrvas. Ja siis on seal hulgas ka mineraalmulda. Kui nüüd muru rajada, siis kulub seda päris palju. Ja seda on võimalik ka tellida 2,5-tonnistes kottides. Ta on hinnapoolest kindlasti kallim, kui muld koorman osta. See suvaline muld, mida me ei tea, mis meile tuleb. Aga samas me võidame pärast kvaliteedis, sest Biolani mullaga me ei too kaasa ei umbrohjuuri, seemneid, et me saame täis kvaliteetse mulla ja seda me saame siis lisada praegu olemasolevale mullale, sest väga sageli on nii, et kevadel on lihtsalt niivalt palju lohke ja auke tekkinud, et on vaja uut mulda juurde tuua ja miks siis mitte panna seda head kvaliteetset murumulda. Teine variant, me vaatame, et muru lihtsalt ei kasva. Kui see muru lihtsalt ei kasva, siis meie Eestimaa pindadel on selline iseärasus, et muru muutub tihkeks. Kas on siis tallamise tagajärjel, on seal liiga palju savi ja siis peab seda muru kindlasti õhustama. Ja selline muru vajab ka kindlasti head annust väetist, et see muru hakkaks kasvama ja ta saaks elujõu sisse. Sageli on nii, et sellises pinnases on siis hästi aktiivselt hakanud kasvama sammal. Ühtpidi me aitame seda sammalt tõrjuda juba sellega, kui me muru hakkame õhustama. Aga teine võimalus on kasutada ka ekstra sambladõrjevahendeid, nagu on lubi või on siis muruliiv, mida pannakse murule peale. Kuid palju mugavam seda nagu koos teha, et anda hea väetis ja ka sambladõrje. On siis Greenwoodi muruväetis, kus toimub siis samaaegselt väetamine ja sammlatõrje. Kuidas on hea väetist murupinnale kanda? Eks on nii ebaühtlased kandmisi näha olnud, kui on ka muru kõrvetamist kerge tekitada? Teda kulub küllaltki vähe ruutmeetri peale. Me peame hästi ühtlaselt külvama. Ja muidugi mõjutab seda küll ka see, et tuleb vihm ja see omakorda uhub. Praegu siin Ansagrandis on müügil väetsekülmikud, mida on ka siis mõnus kasutada, et paremat tulemust saada, kui ei ole endas kindel, et suudab nii ühtlaselt külvata. Teine võimalus on muidugi seda väetist veel liivaga segada ja siis külvata. Saab ka segada väetist muruseemnega. Aga see vihm on siis oodatud või ei ole oodatud kui väetist? Vihm on väga oodatud, sest siis hakkab väetis mõjuma ja hakkab mõjuma ka sambatõrje. Nii et see on kõige efektiivse, kui vihm tuleb. Kui üldse väetada, siis peab olema kastmine peal või vihm, et taimed hakkaksid see toitene tomastama. Ma tõin praegu
ta mulla väsimusest köögivilja maal. Mis on see nelja vilja vaheldus? Aias peab käima vilja vaheldus. Ja on kaks võimalust. Kas siis, kui hakata uuesti sinna taimi istutama, tuua kõik uus muld ja vana ära viia või siis nii-öelda targalt majandada ja vilja vaheldust õigesti kasutada, et oleks üles kirjutatud, mida ja kuhu ja millal külvatud ja istutatud on. Kui me võtame sugukondade järgi taimi, siis ka nendele on sageli ühesugused kahjurid ja haigused. See tähendab, sellepärast me peaksime seda kohta vahetama. Näiteks ka maasikad. Et kuigi maasika peenra uuendamine käis nii-öelda 4 aasta tagant, aga et siis 4 aastat oleks see koht ilma maasikata. Siis need haigused ja kahvrid, mis on selle mulla nii-öelda väsitanud, siis need on sellest mullast selleks ajaks nauba tulnud. Väga palju peab arvestama sellega, et taimed on erineva väetus nõudlusega. Kui me rääksime siin näiteks porgandist, siis porgand ju üldjuhul ei taha tugevat sõnniku väetist, kui me tema sinna maale külvame. Küll aga on väga hea, kui me eelmisel aastal oleme sellis kultuuri seal kasvatanud, kus seda maad on hästi väetatud just niisuguse loodusliku väetisega. On see siis ka biolani kanakakaga, mida praegu hästi palju kasutatakse. Nii et see on ka hästi oluline, et taimede väetust tarve on erinev. Ja siis, kui me nii-öelda vilja vaheldust oma aias rakendame, siis me saame ka seda väetiste kasutamist nagu oskustikult planeerida.